Yaphang chapter 17. Yaphang chapter 17. Verse hwnkha khe 17. Pori khoroksa. 17, 18, 19 pori di. 17, 17. Hakhe Abraham hao botok khe klai khulum kha. Tei bwkha bising bising mwnwiwi hai hwnwi sa kha, Umor nokha bisi sarani borok chakra wngwi buda bwsa manno kho? Sarani umor nokha bisi chukuchi wngwi bo bwsa da man sino? Hakhe Abraham Kaitorno hai hwnwi sa kha, Ismail nini mokol bwskango tongwi umor kolok wngthun. Kaitor hai hwnwi sa kha, kok khe hai, nini hik Sara bwsa chwla khoroksa mannai, tei nwng bono Isak hwnwi mung phar di. Ang bo bai khe tei bini ulni bini bosongrok bai khe mol brumni bagwi swmai tangnai. Nwng Ismailni bagwi koimano ang khna kha. Ang bono hamari rwnai tei bosong kwbangma erinai. Ang bono bosong kotor khlainai tei khorok chinwi bugrarokni bupha wngnai. 20. 40. 21. Tamo khe ang Isak bai se ani swmaino songchanai. Amen. Sadi amen. Amen. Abraham, kwdwk khna kaisa phano norok. Bini bihikni bumung khe tamo? Sara. Sara. Bwsa manlai jajaya. Abrahamni 100 bosor kakha. Bihikni hwnkha khe 100 bosor kanani tei 1 bosor baki. Mane bini slai tei 1 bosor kusu. Jephru Kaitor bai sapaijakha Abraham, nini nukhungo chwrai achai sinai. Khwna tokjak liya, mwnwi khani sao. Haino rwna thangkhe pori phuru. Abraham bahai khe mwnwi khani sa? Bwkha bising bising mwnwi hai hwnwi saka. Mwnwi kha bwkha bising bising. Hajibada, bo saiman bwlai bihik bo obostha o. Khoroksa bwrwi chwrai ogo suna hwnkha khe bini period cycle thik tongna nango. Yang le bihik bwrwi se wngkha agini bo kalo thakma balukjak. Yang a jora se Kaitor tam sapai, nini nukhungo chwrai achainai. Hallelujah. Hallelujah. Borok wngwi uansukna thang tini o bini bwkha bisingo tam phaikha, mwnwima phaikha. Obole. Ede mana? Kaisa confuse so phaikha, obole, abo hai. Chini Kaitor wngkha borok bekrengno bahan bolwi kwthang khlaiwi haino hai hama dairwi manaisa. Hallelujah. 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 Chini Kaitor holongno ponjo chiri khogri tonwi mano. Hallelujah. Chamungni kunu lama kwrwi, a jorao chamung khiklai charwi mano. Yes, hallelujah. Twi phainani kunu lama kwrwi, holong cher sawi twi phairwi mano. Amen. Hallelujah. Amen. Twi amo swkhe kwkha nwngwi se manya, kwtwi khlairwi mano. Yes. Hallelujah. Sadi ani Kaitor mano. Ani Kaitor mano. Ani Kaitor manya hwnwi kwrwi. Ani Kaitor manya hwnwi kwrwi. Hallelujah. Nini langmao nwng wngla kha ta hwndi. Tei borok sinani o kok bo ta sadi. Tangwi hinkhe jephru borok rok impossible hwno, a jagao Kaitorni bisingtwi possible. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng Kaitor doubt ta nangdi, Kaitor manglak ta handi. Kaitor wngkha mannai Kaitor se. Bo bebak no mano. Nwng bo Jisu Khristo hwnkhe nwng bo mano. Rwchabwi paikha na? Ang bebak khlai mano Jisuni bisingtwi. Amen. Mano Jisuni bisingtwi. Hallelujah. Hallelujah. Leng lainani silai bwla na. Sukubar ni simi yang nani yang na, yang nani yang na. Tabo ono aro sok pai lai kha. Praise the Lord. Praise the Lord. Hani hai khwnan simi tei kaisa, ten din simi tei kaisa. Tangwi Jisu Khristo ni bisingtwi mano. Amen. Yes, amen. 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 Ta lerjadi nwng. Kaitor jorao ni yapharo. Yes. Tei saimandi nwng tini oro sok paimani obo Kaitorni planning se. Hallelujah. Hallelujah. Kwbangma jorao chwng kwbangma samungno yakarwi rwo, selo, hai kwba, tei thangliya abo hai rok khe. But tini nwng abo hai liya. Kaitorni bagwi nwng khabrum khabrumwi phaio tini. Amen. Bini kokni bagwi khunju kwkrwi khe nwng achugo tei khwnao. Abraham 100 bosoro, Sara 100 bosor kanan tei 1 bosor se. 100 no hwnwi mano. Aswk bisio, aswk chakrangma jagao chwrai wngnani kunu lama kwrwi o Kaitor chwrai rwi hamari khlai mano hwnkhe, nini langmao bo taphano lerya kho. Kaitor kwbangma rwnani baki tongkho. Yes, amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng khe kolom twi khiklai sini khiklai wngkha, tei boro maliya hwnwi phano tong khna. Mui Kaitor khe tam sai tong, phaidi ang supungwi singklik singkligwi rwnai hwnwi sai tong. Amen. Amen. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Jephru chini bwkha Kaitorono, naisikma Kaitorono, khatungma Kaitorono, rwktharma Kaitorono, khwnama Kaitorni kokno, aro kun dino miss thangya. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng milok bwchlwi pasta kaikha hwnkhe, maybe tinta swk achai wngwi mano. But Kaitorono bwkha berajak hwnkhe, kaisa samung phano chaya wngan hwnwi nwng ta uansukdi. Chanai no chanai. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Kaitor rwi mano, mano borok da rwi man? Manya. Manya. Sadi borok rwi manya. Kaitor rwi man mano, borok rwi manya. Kaitor rwi mano. Phiya ba Kaitorno se chwng tamo bwkha tongthok rwya, mane bwkha tongthok ya, hai khe ba Kaitor bwkha berai maya jak, abo hai thaio chwng, okay, chini tongmungno, chini langmano chwng twnwi rwthai kwrwi. Chwng nugo Genesis no yaphango no, pori lai no phaidi. Genesis, okay. Chapter hwnkha khe 6. Verse 6. Poridi khoroksa. Genesis chapter 6, verse 6. O ha sakao borokno swnamwi Subraiyung bwkha nangjak kha. Borokno swnamwi Kaitor bwkha nangmani salbo tongo. Mane bwkha tongthokjak liya. Tangmani bini swnamjakrok kok se khna liya. Sadi kok khna liya. Jephru chwng kok khnaya wngo, sao bwkha nangjak? Kaitor. Sao bwkha tongthokya wng? Kaitor. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Sabo le bwsa drugs chathwng hwnwi bwsa achai rwba? To tong. Tomung sitra tongthung, ani bwsa tor khangkhe, hwnwi achai rwnai khe tongkhe bo. Sikok wngthung rok hwnwi. Dagait wngthung rok hwnwi. To tong. Kwrwi. Nwng se nini bwsano sikok bo nukna muchungya. Drugs chajak bo nukna muchungya. Hamya khe nukna muchungya. Kaitor le nukna muchungjago hai da? Hwnwi Kaitor muchungjak. Kaitor muchungjak. Jephuru chwng Kaitorno karwi yapri seo, Kaitor kha nangjago. Hodi ang Kaitorno bwkha nangriya. Ang Kaitorno bwkha nangriya. Tongthok rwmang se tongnai. Tongthok rwmang se tongnai. Bini kokno khnaui. Bini kokno khnaui. Hallelujah. Hallelujah. Kok khnaya ma abo kisa liya. Ta chadi hwnwi simi sao Kaitor. Chakha. Kok khnaya wngkha. Kok khnaya ma abo kisa liya. Bebakno chabai liya, khaksa sa chao. Hai wngla na? Bo kisa chakha, bo kisa chakha. Bwswk chakha swk ya, kok khnaya wngkha, bo se kok hwnkhe. Hwde ang kok khnaya wngnai bodolo ya. Ang kok khnaya wngnai bodolo ya. Kaitor chajak ya. Kaitor chajak ya. Kaitor hamjak ya. Kaitor hamjak ya. A thaya ang kwrwi. A thaya ang kwrwi. Nini ganani borokno sadi. Kaitor chajak ya. Kaitor chajak ya. Kaitor gothokjak ya. Kaitor gothokjak ya. Kaitor hamjak ya. Kaitor hamjak ya. Abo hai thaio ang kwrwi. Abo hai thaio ang kwrwi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. O swngcharo chwng kebono kha hamwi manya. O swngcharo chwng kwthang tongmani ke borokno kha hamrwna bagwi ya. Kaitorni mungno kuchuk khlaina bagwi se. Yes, amen. Ang Kaitorni mungno kuchuk khlai tini o nwngbo tongthokjak hwnkhe to thikno tongo. Nwng ano jolijak hwnkhe aro ani kunu khlainani kwrwi. Kubui kok na ble? Yes. Kaitor tongthokjak ang bini mungno kuchuk khlai thung. Bini kok thaino pir thini o, bono lob thini o, suri thini o, samung kaham o, borokno chubama o, tei kwbangma lama kaham o, Kaitor chajago, abo bai bini mung kuchuk wngo. Aro nwngbo tongthokjak hwnkhe thik tongo. But ang abo hai khe tong thini o, nwng ano chajak ya wngo hwnkhe le, ani kunu khlaina kwrwi. Haida haya. Aboni bagwi klaisa kok bai khe borokno kha hamrwna bagwi ya. Sadini hwnjani borokno. Ang kebono kha hamrwna bagwi ya. Ang kebono kha hamrwna bagwi ya. Kaitorni mung kuchukni bagwi se. Kaitorni mung kuchukni bagwi se. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tabuk Semol swi rio. Tamo hwnwi swi bumung? Srang. Bui sanai bono. Hwt, ta obo borok se pusi mana sirok pusi tongkha. Ri man ble. Tangla bini bagwi se extra samung. Kothok. Tangwi hinmale a swi kok khnama bai sabo tongthokjak. Semol tongthokjak. Semol se tongthokna nang ble. Haida haya. A swi bo haino bini kok khnao. Okay, obedient. Ta kudule, kudulia asugwi tongo. Sadi obo sao. Oro don te tabuk khawi tongna do, iko khawi tongjak, mela thwi tongo. Full obedient. Tabuk khusi abo bai, Semol khusi. Borok tabuk abono twi chajagwi tongmano. Hai, tamo bo hai tongkha, bwsai srangya. Borok siri mana sirong ri tongkha. Bui tam hwna bo bai tam daiba. Haida haya. Bo to khusi ble, bo je rimani, bini kok khnai tongo. O swngcharo nwng ang bo haino Kaitorni mung kuchukni bagwi se. A Kaitorni mung kuchuk khlaina thang tini o. Tomono nwng khe khoroksa bai mungsa swk sajago. Pata charwdi. Kwbangma swirok bono swng kwlango swino. Ho, ho, ho. Nini kunu lenden kwrwi. Aborok swngtwng swngya twng bini samung thik. Haida haya. Yes. Tamo bini malik bini bagwi bekereng bahan tiyar. Nini bagwi Kaitor bebak tiyar khlaijak. Amen. Yes, amen. Sab tam hwna bai kunu lenden kwrwi. Phiyaba Kaitorni kokno interest nangjakya. O buini kokno se interest nangjagwi. Tamo? Ha, tamo? Hwnwi thang tini o se tamo? Samung dera o samung chaya wngo. Abraham ni life o baba khe samung dera kha. Borok rokni life o, o thaisingo chwng porima nukha, Kaitor kha nangjakha. Aphuru bo tangwi kha nangjak hwnkha khe Adam bwthai chakha, aswk bai Kaitor kunu wngjakya kho. Haino hai bukur rok chumrwi akowi naithok khe ri rohorkha bwla na. Bwsala khe buphayungno bwtharwi khibikha, gudal bai togwi. Aphuru Kaitor kunu hwnya kho. Haino hai tei khoroksa Set tonwi rwkha, bwsa hamari rwkha. Aboni pore bosong bangkha, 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 borok kwbang bangkha. Aphuru bo suriya, Kaitorno kiriya, kok khnaya kwbangma tongo. Aphuru bo Kaitor kunu wngjakya. Tangwi hinmale Kaitorni kok khnanai borok bo tongmani bagwi. Phiyaba o jagao khe Kaitor kha nangjakha. Tangwi kha nangjakha hwnkhe, o Kaitorno suri hwnwi tongnairok, specially chwla bwsarok, bwrwi naithok nukma bai se, o Kaitorno suriya bwrwirok bai kaijakna hinwi chengkha. Ha? Naithok nukma bai se hain sopre naharwi hik swnam laimani ta sasidi. Poridi. 6, chapter 6, verse 1. Borokrok erwi ha sakao kupulung wngkha. Wngkha na ble, borok bana bangkha? Bangkha. Bangkha. Borokni bwrwi bwsarok kwbangma achaikha. Mane o borok, borok, borok hwnwi sai tongmani abo o Kaitorno suriyarok. Do. O Kaitorno suriya borokni bwrwi bwsarok tamni sa? Kwbangma achaikha. Ta sasidi, bong nogo sida bwrwi mang achaio, sida milik milik naithok naithok. Next. Kaitorni bwsarok borokrokni bwsajwksongno. Borokni bwsarokno. Naithokjak baikha. Mayo ta sasidi. Jano no mokol bai nugo, ha naithokjak bai ta sasidi. Hey. Tei borok hamjakma twino a bwrwirokno hik songkha. Abo sida. Sosa pailaima hai, kirai pailaima hai se omo, amo se milik milik wngma hai. Je naithokjago, bono no hik swnam kustu pailaikha. Aboni bagwi Kaitor dukhu nangjakha. Aswk kha logwi phaikha Adamni simi. Phiyaba o jorao khe kha Kaitor tongthokjak liya. Kwchwk khe phano. Bebak no tamo wngbaikha. Kaitorni against, Kaitor chajakya phaising yapri sebaikha. Tini kwbang borok uanajago, bwsa tangwi kok khnaya hwnwi. Nwng Kaitorno kirinai diba? Nini hik Kaitorno kwdwi kiri. Nwng niji Kaitorno kwdwi kiri. Nwng Kaitorni kok khnaya tong sadi. Kaitorni kok khnaya, Kaitorno kiriya, Kaitorni against yapri sejak nukhungo achaimani bwsa kirima singsa. Aro tam tora porina tamo kha? Hakhe Subraiyung hai hwnwi saka, "Ani phora borokrok bai mang tong phlai glak. Tamni hwnba bo wngkha bahan bwthwini, tamo khe bini umor tabukni simi nokha bisi 70 wngsinai." Boyos bo komri rwkha, tang mane borok ayang 200 bosor, 400 bosor, 500 bosor tongkhe, teibo se bihik kwbangma nalaisinai, teibo se tongmung sitra tonglaisinai, 120 bosor khlai rwkha, tei yang lai maya jak. Ang bagwi tabuk bo chwng phano 200 bosor to tong. Sobse world ni boyos gwnang kuk tonglangnai bini bumung saida man tamo? Methusala. 969 bosor tonglangkha bo. Bo hai khe 969 bosor o borokno rwbai khe tamo wngnai? Wai bwswk jang soprai naha laino, wai bwswk jang kaijak laino, tamo wng laino, ur pati rwbai sinai. Kok khnayama bai boyos sudu se komwi thang sio. Aswk 900, 800 bosor thangna tongma se bwswk jora khlai rwjak kha? 120 bosor. Tei tola chwng porikhe nugo, in those days, okay, for some time, giant, pori di, pori da, 4 pori di. A jorao tei aboni ulo o ha sakao mang kotorrok tongmani. Hey. Borok wngkha borokrokni bwrwi bwsa bai Kaitorni bwsarok. Borok wngkha, hwnwi pori di. Borok. Borok wngkha. Hey. Borokni bwrwi bwsa bai Kaitorni bwsarok gwdalwi wngmani bwsarok. Mane, klaisa kok bai hinkhe, hai phan gwnang, phan gwnang achai bai kha nogo. O Kaitorno kirinai bai, Kaitorno kiriya mix wngwi achaimani bwsa khe bahai khe achai, doitto wngwi achai bai kha. Phan gwnang khe achai kha, bulainai, mane bulai thini expert, danga nanglai thini expert, sikogo expert, sikaro expert, mane sida ugro abo hai khe achai baikha, teibo dongso khlainai jat khe achai baikha. Ambai Kaitor bwkha nangjakha, tongthokjak liya bo. Ai kuniya kusuya, twi kotor lom rwui borok bwthai nukya diba, obo se main karon. A jorao no khoroksa borok mokolo kwlaikha. A borokni bumung khe tamo? Noa. Noa. Hain bra na? So aswk Goniamara kotormao, Tripura haste kotormao, a swngchar kotormao Noa Kaitorni mokolo kwlaima hai. Tini Kaitorni mokolo gwdalnai jat, abo hai jaga da nwng. Kok bo abo se ble. Tadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Borok to kwbangma no. Haida haiya. Maichwlwi bosta thaisa dajak. Abo se kolsa maichwlwi simi no kaham. A bosta thaisa maichwlwi kunu value to tong. Kwrwi. Abo ni sla kolsa kaham no table. Goniamara kotorma, Tripura haste kotorma, aswk kwbangma o. Nwng soi maichwlwi kaham Kaitor babu naio. Abo hai khe tongthok hinwi. Amen. Maichwlwi kaham mani tamba. Hao kwlai kha kheno achaio, bwthai kwbang thaio. Tomono bwchwlwi kaham kuk hwnkhe a phangsa o no wngya wngya phano 100, 200 ta rok thaio. Mane 200 to thaya, 80, 100, 120 rok thaio. Kaisa maichwlani 120 ta, okay, 150 ta bwchwlwi rok thaio. Nwng o swngcharo aswk borok kwbangma o soi Kaitorni kok khnanai wngwi tongmani bai, nwngbo abo hai kheno ernai khoroksa wngnai. Amen. Amen. Tei abo bai tamo hwnkhe Kaitor mung kuchuk khe lobjaknai. Praise the Lord. Yes, praise the Lord. Kwbangma borok, borok kwbangma khe tongthokjago. Bebak se mai kubung mang khe bahai wngnai ba. Borok bangma le bang khe abo se bebak mai kubung mang. Aswk kwbangma o mai kubuk wngwi tongmani slai le, saichung suchung wngwi nwng maichwlwi kaham wngwi tongma chaya de ba? Kaham maichwlam wngwi. Amen. Amen. Tei kwbangma borok Kaitor naiya. Kwbangma borok Kaitor naiya. Ano se naio. Ano se naio. Amen. Ang kok khnathwng bo muchungjago. Ang kok khnathwng bo muchungjago. Kok khnayangma bai a jora tam bai sokomorjak kha. Aswk hai khe phai sudu se, o Abraham bo haino hai kok khnayang phiro. Wng khna ble kok khnaya. Bini boyos jephuru 86, hai wngna ble? Pordi khoroksa. 16, Genesis chapter 16. Okay. Verse 16. Hagar Ismael no baphuru Abrahamni umor bisi 86 wngkha. Okay. Hagar hwnkhe Abrahamni muni, mane bini bihikni muni, bong nokni muni ta. Sade muni. Muni. Bini mung tamo? Hagar. Oro tamni sa Hagar baphuru. Sabono baphuru? Ismael no baphuru. Sabono baphuru? Ismael no. Hai nogo ba bihik Sara se ble. Sara se bana nang bwla na. Sara bai oi se muni se bai tong su. Bahai khe. Chwla sa khisa le muni bai se bihik songwi kaijagwi. Kaitor yang twi no hamari khlai si twng. Bini buddhi bai se bwsa achari tongo. Leru mane no nini buddhi thepanai abo ya ble. Nwng teibo se leruma kwlaio. Sadi ani buddhi jephuru thepajago. Ani buddhi jephuru thepajago. Kaitor samung khlai manya. Kaitor samung khlai manya. Teibo leru. Teibo leru. Buji khna ble? Nwng nini nukhungo teibo oroi poroi nango hwnkhe, teibo kok khnayang di. Teibo sakni buddhi thepani. Teibo letha patangnai. Teibo lernai. 86 boyos wngkha. Yagulo chwng pordi. 17 ni 1 tam swijak tong. Abraham umor nokha bisi 99 phuru. Subraiyung Abraham bai nukjak kha. Nukhra ble? Koi 86 boyoso last Kaitor Abraham bai kok samani. Yagulo 99. Okay, 99 da hana bono? 99 bosoro se Kaitor haini hai kok sai man phisibo bo bai. Kok bujiya tong? Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Nwng kok khnaya wngkhe, sakni muchungtwi yapri sekhe, Kaitor gana o phaiwi nono je yaphana muchungmani, abono yapharwi maya wngo, haikhe teibo nini thani kaham sokphaina nangmani teibo lerwi thang phaio. Sadi ang a bodolo kwrwi. Ang a bodolo kwrwi. Oro bo mwnwi khanabla thasingo, thik khe, o 100 bosor o batinai tipo. Yang le tangwi aswk boyoso thok sogwi na nangkha bo chinta se khlai naiya. Bora muni bai tongwi chwrai achari paikha. Hai dera bole, hai khe a bosorono Isaac achaino tongmani. Ismael ni jaga Isaac achai khamu. Sadi Kaitor kaham. Nini nukhungo tini Kaitor hamari khlaina thangwi tongo. Amen. Amen. O tini ni hamari tongmungno abo nwng tini kok khnamani kwrwi hinkhe abo tei 30 bosor pore phano wngwi thangnai. Kaitor naising phinai bole o borok buphuru haino hai hamari rwjakna joggo phaino. Hwnkhe nwng phaite phaite tei 15 bosor, 20 bosor khe lerwi thangya diba? Yang le Kaitor tini se hamari khlaina muchungjago nono. Amen. Sadi Kaitor ano tini se hamari khlaina muchungjago. Kaitor ano tini se hamari khlaina. Tini se Kaitor hamari khlaina muchungjago nigya diba? Nwng abono sida hachal kwtal thangdi, Kaitor tabukno nwng yaphana muchungjago. Amen. Thik hwnkhe tabukno yapharnai. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Naidi, jephuru 99, aphuru Abraham bo bini chayarok khlaima muitu mango, thik o sok paikha ble, loge loge Kaitor bumung swlai rwkha bono. Puila khe Abram. Abram. Yagulo khe Abraham khlai rwkha. Haida haiya? Oro bumung swlai rwnai. Puila tamo? Abram. Bumung poito swlai ma rwkha. Tangla Abram bumungo tamo wngjak bo? Leta pata wngjak. A leta pata Abram bumung wngjakni bagwi kwtal bumung ma rwkha bono Abraham. Aboni mane tamo? Kwbangmani bupha. Amen. Amen. Jora jorao je mistake abono Kaitor norwi kwtal rwui hamari khlaio. Praise the Lord. Hallelujah. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Ang bagwi nwng sadi, nini bumung khui sai de mano? Yes. Yes. Okay, jemon ani bumung khe ang o Orbin, kwcham Orbin ya kwtal Orbin se. Nini bumung khui sala? Ang kwcham liya, ang kwtal se sadi. Ang kwcham liya, tabuk kwtal se. Kaitor bai hamari khaijak kwtal. Kaitor bai hamari khaijak kwtal se. Chaya tamno hwn chwng tabuk saiman kha bla na? O, naithokjagwi haino nahari kaijakmani abo bo chaya no. Tomono a borok Kaitor kwrwi hinkhe. Ha? Bwsa maya wngwi tongkha no, o muni bai kaijakmani Kaitorni kok nayaui, abo bo chaya no. Ta thangle, kwmajak thangwi rikha, abo bo chaya no. Mane kok khnaya ta. Hamya, Kaitorni mokolo chajakya. Aro chwng thanglai thai kwrwi. Nang khe saltham mai se tongano. Tobo chana nango hwnwi le Kaitorni against chwng thanglaiya hai se. Yes. Hai hwnwi rwchabwi paikha na ble? O bukcha ma tong phano, kebo logi rwya phano, ha? Nwng le logi tongo o Subrai. Ang bebakno soi mano. Nwng logi o tong kheno, o chwng kha. Soi mano ble? Yes. Nang khe sapta kaisa mai se tonglaiyano, tobo kok khnaya wngya hai se. Hallelujah. Nang khe? Nang khe? Hati barsa mai se tongano. Hati barsa mai se tongano. Hai phano Kaitorni kok khnanai. Hai phano Kaitorni kok khnanai. Borok nang khe kobor phano satwng. Borok nang khe kobor phano satwng. Kobor phano hwntwng. Kobor phano hwntwng. Hai phano yapri senai. Hai phano yapri senai. Kaitorni mung kuchung. Kaitorni mung kuchungni bagwi. Tamle ani Kaitor. Tamle ani Kaitor. Hamari rwnai Kaitor se. Hamari rwnai Kaitor se. Ani Kaitorni hamari. Ani Kaitorni hamari. Ano gwnang se khlaio. Ano gwnang se khlaio. Aro dukho kwrwi. Aro dukho kwrwi. Aro